pasa, compañeros? Muy buenos días. Bienvenidos a una nueva temporada de caza. Hoy primer día. Están a punto de realizar la suelta, que lo van a hacer aquí, en esta parte de aquí, y vamos a cazar todo esto que tenemos aquí enfrente. A ver qué tal se nos da. Es que os puedo enseñar, mirad. Aquí tengo el otro puesto. Aquí, a ver si lo veis, aquí, justamente. Y el otro lo tengo aquí en el cambio de rasante, en la parte de abajo. Nada, mucha ilusión, muchas ganas de arrancar el nuevo curso. Y nada, espero que tengamos suerte. Acompañadme, por favor. Ahora. Ah, no ha llenado.